A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1080. Chaidh Teàrlach Darwin a Ghleann Ruaidh ann am Bràigh Loch Abar ann an 1838. Bha e air a bheò-ghlacadh leis na rathaidean co-thionndaidh. Bha e dhen bheachd gur e cladaichean-mara a bh' annta. Bha Darwin dhen bheachd gun robh tìr na h-Alba air èirigh gu mòr bhon a bha tuinn na mara a' briseadh ann an Gleann Ruaidh. Thachair èirigh trì tursan, oir tha trì cladaichean ann. Bha Darwin an dùil gum biodh sligean-mara air an lorg an cois nan rathaidean, ach cha do lorg duine slige-mhara sam bith. Goirid an dèidh sin, bha eòlaiche chreagan às an Eilbheis ann an Alba. B' esan Louis Agassiz. Bha Agassiz dhen bheachd gun robh eigh-shruthan ann an Alba o chionn fhada. Ann an Gleann Ruaidh, thuirt e nach e seann chladaichean-mara a bha sna rathaidean co-thionndaidh, ach seann chladaichean air loch-uisge mòr. Seo a-nise an dealbh a tha aig luchd-saidheans. Mu dhusan mìle bliadhna air ais, bha linn-deighe ann. Bha eigh-shruth a' sruthadh bho na beanntan àrda timcheall Beinn Nibheis. Dh'fhàs an eigh-shruth na bu mhotha. Mu dheireadh, chuir e stad air na h-aibhnichean ann an Gleann Ruaidh agus Gleann Spiann. Lìon na glinn le uisge. Ràinig an t-uisge àirde de 260 meatair os cionn na mara, no os cionn na mara mar a tha i an-diugh. Bha na tuinn a' briseadh air a' chladach sin, a' dèanamh a' chiad rathad. Tha sin ri fhaicinn an dà chuid ann an Gleann Ruaidh agus Gleann Spiann. Dh'fhàs an eigh-shruth. Rinn e dam na b' àirde ann an Gleann Ruaidh, a' fàgail dàrna cladach aig àirde 325 meatair. Ann an Gleann Spiann, bha an t-uisge fhathast a' falbh don àird an ear, agus mar sin, cha robh dàrna cladach air a leasachadh ann. Ach lean fàs na deighe aig beul Ghleann Ruaidh. Chaidh treas cladach a leasachadh air an Loch Mhòr sa ghleann aig 350 meatair. B' e an sealladh iongantach nuair a dh'fhàs an aimsir na bu bhlàithe agus a bhris an dam.